Tɛkɛ mi kuey mi ka̱n ti̱i̱t ɛ gɔaa kä kuay lɛ ben ca jiäk kɛ kärɛc ni̱n ɛ ti̱ti̱. Mëëdan la cal kɛ ni jɛ kä cɛ wä lɔcdä. Cɛ kulɛ bɛ liŋ kɛ jɛn this time, and this time cɛ bɛ liŋ. Nuääri tɛmɛ a lar kɛn mëëdan kɛn mi wäth kur mä yɛ li̱w ciɛ wee mal jɛ jɛ. Kä guɛy ciek bia nuäärä kä lɔ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn lat jɛ nɔmɔ. Guɛy yɛ waŋni wä lɛ bi pal piny ɛ bɛ guiy ni rɛy tëë kä nath. Cuɔyɛ bɛ jiɛ ɛ riet mɛ di̱i̱t. Ɛn wä lat kɛ jɛ wäth kur mä yɛ li̱w mal jɛ jɛ. Wa wäth mucä mä cɛ li̱w ca gua̱a̱dɛ ca mal jɛ. Wulɛ bä jɔɔy ɛn wanɛ mɛnɛ tɛ gar mi la pi̱k ti dee rɛy dhɔaaran kä South Sudan ɛn wanɛ mɔ. Cäŋ i̱ ca woc ka bulɛ. Ka yɛ moc, ka yɛ duth kɛ duth i̱ duɔth kɛ ni bul gar mi ya cɔl i̱ Doctor i̱ Benjamin Bol Mel. Nɛy ti ŋuan wukɛ biɛt ɛ til. Ŋa ram kiɛl wei biɛt ɛ lek. Yɛ yi li̱w ni raan thɛŋ ni ram kiɛl thi̱n ni ca woc. Kä kɔn nɛy diaal la guɛc kɔ jɛ lɛɛr kä South Sudan la guɛc kɔ jɛ cärɛ mään tëë lɛ rɛw ŋuanɛ mi kɛ ti jiɛ. Yumɛ ya nööŋ ni jɛ nhial, ɛn ɣöö ba bɛ kuany ba luɔc guäth läär dɛ mëëdan. Wec kɛ li̱w yuk wu rɔal män ni nyan tirä. Nyan tirä wi̱i̱ kɛ kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ kɛn ɛn wut mɛ ca nööŋ nhial ɛ ti ti dee duɔ̱ɔ̱r. Ram go̱o̱r palɛ a bä palɛ a kɔk bi tirä tin dee ti ɣöö tirä yiëë ko̱o̱r kɛ South Sudan täämɛ ya yio̱w kiɛn ya luäŋ. Bi ram dee rɔ ko̱o̱r teer bɛ dee rɔ ko̱o̱r teer ko̱o̱r bi ɣɔw te yio̱w ti dee thok. Wɛy kulɛ ben guic kɛ lar yɛ wɛy ben ca̱a̱t yɛ wee nɛ la lar kɛ nuɔrɛ ni wee wäth mucä. Mä cɛ li̱w ca mal jɛ kɛ ɣän ɛn jɛn luɔtdɛ nɛmɛ. Cu wäth kuur mä cɛ li̱w la mal jɛ. Bɛ ben ŋä yɛ thi̱n ŋä cäŋ dɔ̱diɛn ciɛn cäŋ dɛ nɛmɛ yum ɛ la̱a̱t. Kualɛ bä tim nɛ muɔc ni jɛ dhɔk kɛ ruk kɛ tin wäk rɛy dhɔaaran. Malɛ naath nuɛrɛ. Malɛ mi gɔaa cɛ ner kɛ ciöör gua̱n kɛ gat kɛ yiëë kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Ɣän guurun kiɛ dämuɔrun ɛ Stephen Pɔw ruac ɛ yɛ kä Khartoum kɛ run waŋ bä di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä thaa 6:30 ɛn wälɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay wäl kɛl. Ruɔ̱n 2025. Bia ben yɛn ɛ kɔ banɛ rɔ bä liɛŋ riet ciɛŋ ɛ tëk kɛ nath. Kɛ jɛ run waŋ. Thaban tɛkɛ Arab mi keth keth mi bä wä lat kɛ go̱o̱r ɣöö ba kulɛ liŋ. Ɛ nɛy tëë kɔn tëë cia kɔ nɛn duɔl wä kɛɛl pan. Bä tɛɛ mi cia nɛn kä pecdä mɛ cä ja̱a̱ pan ɛ ɣän. Kɛ ɣän la̱tdä lɔ̱ŋ kä Thudan mäni mɔ cia yɛ nɛn yɛ nɛɛkɔ tin tia̱a̱ thi̱n nɔ. Kä lɛr ni Jinub amakä gɛɛr thok duëël la kɔn nɛy tin cual i̱ Nuäärä. Jinub ama lɛr ni jɛ kä gɛɛr thok duëël lan kɔn nɛy tin kɔn i̱ cual i̱ Nuäärä. Duŋ mä yɛr ɛmɛ la̱r mi rɛ tëë duɔ̱ɔ̱r yɛ wur yual i̱ Tut Kɛw Gatluak kä guɛc yɛ diɛŋ i̱ ŋäth kɛ ɣöö kuɔɔk yɛ kɛ puɔ̱nydä. Cäŋ ni ram cuŋ kɔɔr ɛn te ba yɛ la wa jal däär caŋ bɛ cuuc bi lɔcä tɛ̈ɛ̈ŋ. Kä cäŋ ram nɛɛnɛ mɛ dee wälɛ bɛ jiö ɛ gua̱n di̱t dee lɛn lɛ kɔt kɛ nɛmɛ. Kɛ kar ji̱ kɛ da̱a̱k kä li̱k kɛ nɛ kɔn diaal te thi̱n nɔmɔ ca lɛr. Ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci Kuoth ɛ lar mi thop i̱ tet cuëëcdu ɛ tet camdu jɛ cɛ ŋäc. Bɛ ŋot kɛ mi ŋa̱c jɛn ɣöö kuec jɛ ɣöö la̱tdä bia jɛ ŋa̱c ɣöö cɛ lät. Kä thämɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ruac thi̱n ɛ mäth kä ɛn jɛn ɛ nhɔakä ɛ mi thiec mi tɔt mi go̱o̱rɛ ni ɣöö dee ciëër ɛ yɛ kɛ ɣöö inɛ i̱ ti ŋuan diɛɛr pan nɛy ti yua̱r kɛ ɣäkä ɣöö ŋuci tuɔɔkɔ lɛ ŋa̱c ni ɣöö tɔ̱ŋ ca moc ni ŋä däpuɔt. Ɛ muthuliyɛ ɛn ɛ jaŋ kä ɣöö bä wä jɔɔc ɛn gua̱thni tëë kɔn. Kɛ ɣöö ji̱ dhɔaarä mɛ yakɔ cɔl ɛ kɛn ji̱ kɛ duɔl kɛ kɔ. Dhubat tin kap kɛ cun ɛ la ji̱n cakɔ cɔl ram ëë ca cɔl kɛ nhiam ɛ wanɛ ɛ ɣän. Kɔn ɛ kua̱r ja̱a̱nä. Kɛ wur mi yualɛ Jɔ̱ɔ̱n Warɛgak Gat Jiɛm mi la̱t kɔ kɛɛl kɛ 30 Nuäärä tin te kä Rip Cumali wanɛ. Ca wä jiök ruac in ca lar in ci bɛ raar jɛn ɛn. Ca wä Jinubin tämɛ te rɛɛlu go̱rkɛ wä bakɛ naŋ dhɔriɛn. Kɔn cakɔ kulɛ car mëëdan la ka̱p kɛ naŋ ɛ kä jiäkni kɛ wi̱c cäärɛ bakɛ naŋ. Ku dhɛl naath ci ka dhalanin ci dit kɛ tin ca lät Jinubin rɛy wec ɛŋuanɛ. Nä kä ri̱i̱thdiɛn ni nhial amäni piny ti nar kɛ kɛn cikɛ gɔw. Ci naath cikɛ cu ŋɛ̈ny. Ji̱ dhɔaar cikɛ cu ŋɛ̈ny kɛ puc pɛl ɛ nɛn ɣɔc ɛ bä mäni kɔn ɛn ɣöö cikɛ ŋɛ̈ny in ji̱ dhɔaar kɛ ɣöö cakɔ waŋdiɛn ŋic. Gua̱thni tin muaŋ kɔ thi̱n, gua̱thni tin mathɔ wee cayni thi̱n, gua̱thni lätni tin la wäkɛ rum thi̱n. Waŋdiɛn cakɔ jɛ ŋic, ca waŋdiɛn ca gɛr. Ruac ɛmɔ bɛ kulɛ yiem mi bɛ nhial kä riith. Lakin tuɔɔkɛ ɛn gua̱thni ti thia̱a̱ ti takɔ thi̱n tin te di panyɛ wä kulu ji̱ helɛ. Ti yi tekɛ i̱ dha̱a̱c dhɔriɛn la̱rkɛ kɔaŋ math kɛ wal la̱rkɛ macakɛl ɛ nɛy rɔ te rɛy dhɔriɛn. Bi ji̱ li jian ba cä kuɔɔriɛn ba kap nhial. Lɛ wen lɛ maliya. Maliya bɛ cä kuɔɔk wä nyɔk kap nhial lɛ wen lɛ curtha. Curtha bɛ käc naŋ raar ba nɛy tɔ la̱rkɛ ti jiac jiac nyiey rɛy helɛ tɔ ba kä wä käp ba kä nööŋ kä thi̱ji̱n. Bi ti te dueerkiɛn ba kä naŋ ba kä wä kumɛ gathi. Lär te rɛy dhɔaran wanɛ ɛn ɣöö cäŋɛ ni ji̱ raandu mi la moc ji̱ yi dha̱a̱c ni ciaŋ. Cäŋɛ ciëëdu mɛ mi li̱p thia̱a̱n ɣöö ba kɔa ba yi naŋ weth dɔ̱diɛn. Ɛnɔmɔ ciɛ mi go̱o̱r riith mi go̱o̱r la̱a̱t in la̱rkɛ nɛy tin ca ka̱m idara aliɛn tin guɛy kɛ dhuruf ni naath rɛy dhɔaran wanɔ. Ji̱ maliya mi wa jɛ wä guiy kɛn ɛn ɣöö tekɛ nɛy ti luath kɛ dhɔriɛn. Ti ca rɔ liŋ kɛ kɛ lukɛ kɛ rɛy dhɔaariɛn ba cä kuɔɔriɛn kap nhial. Mi wa cä kuɔɔk wä kap nhial ɛ kɛn in a wä kä maliya, maliya lɛ gä thim curtha, curtha lɛ gathi, gathi lɛ ram in kä dhɔr nɛ wali. Ba wä naŋ kä dhɔriɛn kumdiɛn ɛ wä naŋ kä dhɔriɛn. Ji̱ dhɔaar cikɛ ŋɛɛny kɛ kɔn ko canɛ ti jiac jiaak canɛ kɛ la rɛy dhɔaran ɛ kɛn ni dhɔriɛn cia ɛ moc wuɔɔw. Dhɔriɛn cia yɛ moc wuɔɔw cia rɔ päl piny rɛy ɣeel ɛnä nyieenyɛ kä rɔɔdun lɛl ɛŋu kä rɔɔdun tɔ diaal lɔ cikɛ gɔw. Ithimitaaniɛn cia rɔɔdun wä nyɔk kɛ jɔay. Wäthnɛ ko̱rä ɛ nɛy tëë da̱k kɛ dhɔraar rɛy ni̱n ti̱ti̱ tɛkɛ Jinubin ti ŋuan ti cakɔ jiɛn rɛydiɛn. Te buny thi̱n te nuääri thi̱n. Pini a yɛ ɛn kuak lɔ wee pal kɛ waŋda piny cuɔ kɔ bɛ jiɛc a mat mäni ɛn kuäärun ɛn dhɔr yɛ kuny cäŋ thi̱n peek ɛmi. Ca kɔ lɛ nɛn tɛ näk ɛ division kamil mi di̱i̱t mi a naŋ thi̱n mɔ jɛ Jinub kɛɛliw ti ruac naan ɛ thokdiɛn. Ca kɔ yɛ wee yiëë nɛy ti tekɛ rɛydan kä muɔc kɛ kɔn dhoru. Ba kä naŋ dhɔriɛn. Wɛ ruacɛ kɛ nɛɛkun ko cakɛ bi lɛ ca käp cäärä ram wee ɔ lo̱. Ɔ bakɔ lɛ bɛ jɛ ram wee ɔ nhɔ. Ba kur bɛ kɔt bɛ wä Jinub. A cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r naŋ jɛn a lɔrä jiac jɛ dueelɛ ni lɔrä. Ba dhil nuŋ la̱thi̱n ba kuändɛ jiëëdu mäni wee cop kɛ kumɛdun bi kumɛdun lɛ wä guäl kuɛ kam UN kuɛ kam moc duɔ̱ɔ̱r kuɛ lɛl di. Ɛmɛ bɛ nɔmɔ ɛ kɛn cɛ tiɛm. Cäkɛ yo̱ nuŋ yieen i̱ ruac kɛ ni thokdiɛn yɛn rɛ mëë nɛ̈nɛ gɛɛŋ gat rɛydan i̱ te thi̱n ɛ jalap. Gat rɛy te thi̱n ɛ jalap yäŋ ni ɣän ka ruac. Lat ni kal ma da̱rɛ wä diɔ̱k thilɛ mɛ lat thi̱n kɛ ɣöö bia yɛ kulɛ liŋ kɛ ɣöö täämɛ 30 ciakɛ pemu kɛ gɔlɔt wa 30 ka̱p kɛ naath ɛ kɛn kɛ jalap. Mi luni ɣöö cärɛ mi ciɛ jalap ni lat jɛn ɣöö nɛnɛ ba na käp cärɛ mi lar kɔn 30 ɛ na ka̱pkɛ. Ɛ Jinub ni naŋ a dhɔriɛn kɔn thilɛ mi jiök thi̱n. Ɛn ɛ tekɛ wanɛ mi kɛn caap luɔ̱thkɛ kɛn ɛ kɔ kɔn nɛy tin ta̱kɔ rɛydiɛn. Kua kɔ lɛ dɔɔp kɛ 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 ɣöö ba kulɛ wä lät kä tëëda kɛ ɣöö ci kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Cɛ na bi lɛ wä bɛl kä naath ɛmɛ yakä nööŋɛ kuakiɛn ani gaatkiɛn ani kä ŋunäkiɛn ani. Thil ram bi kac lɛ wä lat ɛ ka̱pä wi̱c cäärä ba wee ti thulthandiɛn thi̱n ciɛ mëë ciaŋ ɛ nɛn. Ɛ jɛn ɛn ɛn ɛmɛ naŋ naath. Rɛw dɔ̱ŋ dɔ̱diɛn te nɛy ti yua̱r kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy tëë ci wä ca kä wä ka̱m piny thok duɔ̱ɔ̱p ka̱pkɛ kɛ jalap. Thilɛ ajanib raan wec dɔ̱diɛn mi dee käp. Ɛ kumɛ min te wi̱i̱dɛ kärɛ mɛ tuɔɔk cäŋ ni jɛn bɛ cɛ i̱ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r mi liɛŋɛ nɛ kɔn te nɛy ti kui̱ wä kɛ wädiɛn cakɛ jɛ buruk ɛ tëë. Mi yi thiathɛ mëë la̱rkɛ kä mëë ca liŋɛ kɛn cikɛ kui̱. Ciɛ kɛn täämɛ canɛ dee wee thil kɔn naath kä Thudan. Niɛn gat ja̱a̱n tëë kɔn tëë ta̱a̱ nhiamdiɛn tëë nɛ̈nɛ ɣä. Ɛn gat i̱ bäny ka ti bi gɔ̱r ciötkiɛn ɛ dee kä Thudan ɛn wanɛ ɛ wur jäŋ. Jɛn ɛ gɔ̱rkɛ gɔ̱r nɛɛkiɛn nɛy ti kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ji̱ a biɛy ŋuan ɛ kɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Derɛ gɔaa bä ɣöö dee kɛ ben yɛ mëë ci nɛy ti jɛ na̱a̱n diɔ̱k ca rɔ̱diɛn luäŋ yɛ jiɛɛn yikɛ ben. Ca wä thok duɔ̱ɔ̱p ɛ ka̱p kɛ naath thi̱n cɛ dee tuɔɔk ɛn ɣöö dee a ja̱a̱nip tin te wi̱cdɛ diɛn dee kɛ käp. Ɛn ɛ dhapɛ mi la̱t kɛ ni jɛ kɛ Rɛbɛk amäni kööthi ca kä käp mäni ɛn gar tin te thi̱n ɛn rëë buɔl tin a te wani ca na käp thi̱n kä nɛ kɔn yɛ ta̱a̱ mi te nɛ gar duel. Amäni nɛy tin kɔn tekɛ wur mi yualä ci Ga̱a̱c Gatluak. Ɛ them kä ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nɛy ɛ ti tɛ nɛy ti ji̱ dat ti pay ben raar kiɛ ŋa̱ckɛ kä ɛ ga̱rä. Ɛ jɛn ɛ liɛŋɛ jɛn ɣöö ca na käp kɛ Kuoth kɛnɛ Rebek. Ca na käp ya nɛɛkiɛn käp mäni ɛn gat ram jɛ lɔrɛ duäc duäc mi thil päthakä kap wee. Ba wä päth wä mi wä gat duel wä ben kiɛ wä ci ga̱a̱c wä ben wee lar ɛn ɛmɛ raan ɛ ba nɛɛkiɛn luny. Nɛy tɔ diaal lɔ ca kä luny ni cäŋ i̱. Mä te nɛy ti waŋ ŋo̱o̱l luaak täämɛ dee yuan di̱t ka̱a̱cnä mɛ nɛ̈ɛ̈nɛ mɛ kä Facebook la̱tkɛ mä ka̱ liŋ ɛ gɔaa. Ci nɛy ti ŋuan bä yikɛ dual thiec ɛn ɛŋä mäni ɛn ja̱a̱ŋ ɛ ya wee ka̱p kɛ na thok duɔ̱p. Dee lar ɛ jɛ ɛn ɣöö bia ɛ nyɔk kɛ thɔn thɔliet kɛ thokdan ɛn ɣöö nɛnɛ kä thut tin kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö wanɛ mɔ thok duɔ̱p thil ram ɛ ka̱p kɛ thi̱n. Wi̱i̱ ɣä pi̱ri̱i̱ mäni ɣöö ci cop nä kä Jinub. Ci nɛy tëë ci cop ruac kɛ kɛ naath gɔwkɛ. Nɛy ti guɛc cikɛ niɛn kä a cɛ rɛ thiaŋ. Ka wä ji̱ kɔnɛ kɛ thiaŋ wä talpon ti cɛ yo̱o̱ li̱w wä yɛ but cuŋä raar guäth mɛ thiek ka̱ra̱. Guɛc ɛ bikɛ jiɛɛn ɛn walɛ. Kɛ nɛy ti jiɛn nan diɔ̱k tɔ ca bakä lɛ wä nyɔk rip kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ca ŋä jiö tɛkɛ to̱ tɔl mi tekɛ thi̱ji̱n mi tam mɛ te rɛliɛn bɛ go̱r ɣöö ba naŋ Jinub mi wa wä la̱rä. Kä bä hadɛdiɛn bɛ yo̱ nyɔk ɛ lät yiëë ɛn ɣöö kɛ nɛy da̱a̱n di̱n tɔ i̱ jiɛɛn tɔ. Kä bia yɛ ŋa̱c yɛn ji̱ jɛ nuɔɔp ɛn ɣöö nɛy tɔ kɛnɛ nuŋ kɛ yɛn nɛn te ti pa̱nyɛ kä naŋ kä thilim cakɛ moc jɛ buru. Kɛ nɛy tëë ca lar ɛ kɛn ɛ kɔn thil kɔm a yithbit. Ram mi thil pathaka a biɛy kä kɔn diaal yakɔ nuan gui̱th kɛl thil ɛ ɣöö a biɛy ba ji̱ ben thiec. Ti kɛ rɛgɛm wä thɔni bi wee ɣeec, ti kɛ jiän thiee bi wee ɣeec, ti kɛ jua̱a̱th bi wee ɣeec, ti kɛ warɛgak UN bi wee ɣeec ba ji̱ jiök gɔ̱r ciötdu. Ɣöö ram mɔ mi wa ji̱ wä jiäth ram bi luäk. Mi ti kɛ jua̱a̱th ti kɛ rɛgɛm wä thɔni ba i̱ päl. Yɛ wä yo̱o̱ liny kɔn diaal thil ɣöö a biɛy ɛn mɛ hi̱m mi ti guɔ̱m mi car jɛ li mɛŋ mɛŋ yɛ ji̱ Jinubi ba wee ɣärkä ba i̱ köth. Jɛ ruacdiɛn ni lat ɛn ɣöö te ti pa̱nyɛ mi bakɔ nɛy ti naŋɛ mi wiaa wä kään cia yɛ liŋ ba i̱ köth kɛ talimat. Kua i̱ jiɛ wi̱i̱ cärä, kua i̱ jiɛ wi̱i̱ duɔ̱p, kua i̱ jiɛ ŋukä. Ɛ kɛn i̱ ca ku thi̱n ruac kɛ thalathinku thilɛ mɛ bikɛ lɛ nyɔk go̱o̱r nyɔk. Kä ɣän bä ɣän jɛn ta̱a̱ ruac thi̱n kä Facebook ɛn täämɛ. Min nöö bänä yɛ yɛn ɛn tia̱a̱ raar tia̱a̱ rɛy. Bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn cakɔ ko̱r kɛ ɣac ba̱a̱r ca lar kɔ. Duundɛ ɣöö ciɛ thalathin i̱ lat kɛ yɛ ba na ko̱r kɛ ji̱ dhɔaar. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee nyuɔ̱th yɛn nɔ kɛ thok Nuäärä kɛ thok Jalap ni ruacdɛ jɛn ɛn, indi rasal bisit le Arab bisit kidɛ der nɔliw le nath ni Jinubin. Ya Jinubin, intum te reel aga kun fi Sudan ina tama. Ashan baden ma yagul lek al Arab del o Shumalin lumuna ma kalamuna min badri. Ashan nabi ahapashna zol indum den min zol yamshi yajibu. Anas shagalin kan lo shagal ma wahid kida Jalabi, shil hagak min al asi, min yom al leila da, shil hagak. Kan lo indak haja min al Jalab, o min zol shagal ma min tujar, shil hagak. Kalam da ni ana, a jamaa del nas shurta kalimna, nas al shun al ajanib. Nahaduna, ni ana 30 bita Jinubin kulla. Gal lek ya jamaa, te reel bita Jinubin tamma. Tamma be le, tamma le? Tamma be inen wasta. Gal al Jinubin lagitu juzu gaidin fi Dama Seria. Da wahid. Isim tani mahal al gaid Jinubin fiu katir bi shakalun binatum barau. Ashan kida nas al hilla o shab shumal Sudan rafa shakwa le shun al ajin. Gal lek le shun al ajin ya jamaa, nas kun del ajanib al gaidin fil beled hina da gaid yamul madahaj ma iskut. Fi nuswan bamul marisa, biso argi fil hela, wa iyalna del yadu fiu sila, bamshi bishrabu, bi katal nafusum baad. Gabl al hadu lisa ma, hadu ma yiji. Da wahid. Wa fiu nas bisharab al hadwiya, hadwiya da juzu jabu awlad Jinubin al jai min al Junub. Da inen. Isim taniyan mahal al hum gaidin fiu katir indum joda ma biskut. Talata. Wa ris agu fi Junub biji bi dam, Dama Seri al ko al fartik. Ashan kida iya wahid amshi beledu. Iya ajanib fi Sudan hina ma derin. Intum 30 amshi ijtama ma naskun wa riu. Ashan hum iya wahid lo indum hafash, indum bet, indum haja, ma indum aizbit. Khali yabi hajatu da yarkab. Indana basat bijibu majan. Ma der lo minna kun haja. Hukuma bidfa tariil haga kunda. Le hukuma, le hukuma Junub. Al kalam da adana lo isbua. Al isbua da zitu zai samitu umbare ma shel el 15 yom. Ashan hum nas bi gul lek niyana lisa ma bitu hajati, u niyana, u niyana, u niyana, u niyana. Kulu yom bidfa tagrir le nas al mafwadiya. Ya jamaa, jamaa de lisa ma lama, hete hagu ma sawa, u ma baw. Bi gul lek khalas, naji yom kida. Yom al khamis, darabtu le wa ana gultu lek ya jamaa, taalu lena yom al sabit. Indena 50 nafar jaz. Taalu shiluha. Wa kinena ma shel umbare lagitu 27 bas, aw 23. Ashan kida fatahna al video ashan hum tasma kalam hun. Ma yagul lek da 30 rafa nas bi tariqtun. Yarif al kalam da jai min ras al jumhuriya fok. Min al nas al shagalin fi shun al lajin. Da al kalam al dair nagul lekum. Wa hasa fiu kadib bi gul lek al nas al mashi Junub da, wa fiu rujal awladun gaid ishilu, ijannadu le jesh. Kalam da mafi. Sika nadif. Tagum min hina da, tamshi ma nas al musulin fi shun al lajin. Bidi kun jesh, ishilu min hina le Junub Sudan. Dol bi salek fi shara mafi. Akilun, shirabun, hum fi yadun. Tamshi le wasal hinak. Lo wasalta hinak, hukuma Junub bimsigak, yodi mahal tagod fiu martah. Da al kalam al dair nagul lekum ya jamaa, ma takhaf. Al kalam da ma fiu rujala, ma fiu, lakin al ajbar biji baad al kalam da, wa kalamun ma gaid tanafazu. Baad shuwaya ana bigit ma indi fiu iya haja, ma indi fiu musuliya. Lo shalukun, darab ley telefon ya Sultan, jamaa del nasak, bagul la, la, ma nasi. Ela kan zol indu ma isbit, indu ma bitaga bita al UN, indak juhaz, indak jonsiya, indak ragam watani. Lo darabtu ley telefon gal indak nas kida shaluha, wa indu ma isbit, ana bamshi batalauha. O Makir, bamshi batalauha, Makir min Dinka. O Abdallah Mathiang Kiel Ngok min Dinka. O Malual min Dinka. Kalam da ma tagul lek Sudanin wa shabaguna sakit wa niyana kwesin wa niyana wa niyana. Gal haja da intum gaid tamulu da ma kwesin. Gaidin fi suk gaid tajot. Gaidin wen jota fi. Intum ma martahin. Lakin al nas lisa indum ittifakiya ma nasun ma birfaun. Mumkin yagod shuwaya yashuf. Nas al ma indu harakat fi inu shaf kida gaidin kwesin zai nas al Gadarif ma fiu balag. Zai nas al Dongula ma fiu balag. Al nas al fi hinai da fi Shendi fiu balag. Nas al Adbara fiu balag. Nas al Khartoum hina da bardu fiu balag. Da ma birfaun kun sakit bidun balag. Indakun balagat rafau le shun al lajin. Ashan kida shun al lajin biji bitama tarelun. O shun ajanib. Lakin ma fiu shakwa, ma fiu shakwa, ma fiu shakwa, ma fiu haja. Sudanin ma lumukun, wa 30 ma indakun haja benatum. 30 hadu ashan hum yafaham nasun be rutanu. Dinka yakalam ma nasun, Nuer yakalam ma nasun, Latuka yakalam ma nasun. Ay jinsiya gaid fi Sudan wa yarif indum nas hina da, nas sultanu, ashan yiji yafaham nasu be rutanu. Da al kalami hina, der nagul lekum ya Junubin kulukun be haraba bisit. Inta. A jɛ ruac in la̱rä yɛn ɔ kiɛ beŋä kä lany kɛ run waŋä ni wä cian ɛn pan ci nɛy ti ŋuan cikɛ diɛɛr. Lakin a jɛ la̱r in ta̱a̱ thi̱n in la̱rä kä Sudan. Mëë duɔth kɛ ŋä wanɛ kiɛ Duɔth Kuoth ŋɔc jɔw kɛ jɛ ɛn ɣöö bä la̱t. Bi ɣän ɛ waŋdun kä tin kɔn la̱t kɛ rɛy wec ɛn wanɛ ji̱ dhɔaar. Mɛ tɛmɛ la̱t kɛ gɔaa bɛ nuŋ yɛ. Mɛ tɛmɛ kän gɔaa bɛ lɛ la̱r yɛ. Kuɛ go̱r ruac kɛ thok Jalabnä bɛ la̱t kä mɛ cä luäŋ kɛ la̱t kɛ thok Jalabnä bɛ la̱t kɛ thok Nuäärä. Kä bä nɛy tin kɔn in tekɛ muthul in wanɔ ciɛ kɛ mëë wä wanɔ cɛ ja̱a̱ŋ naŋ kɛɛl kɛ rɔɔdä ja̱l kɔ kɛɛl kɛ ɣöö bikɛ wä ruac kɛ nɛɛkiɛn. Mä wëë wä lam ɛ go̱o̱r Nuäärä bä Nuäärä cɔl in tɔ kua̱r kɛɛl kɛ ɣän wanɛ bakɔ Nuäärä kɔ wä jiöön nɛmɛ ca lar.